Aha mukoro gw'eishomero rya Nyabwina ahi bataireho omuranga gw'okumariiriza ekyombeko, abakuru omu madiini n'eby'obutegyeki babandize okusiima eishomero rya St John's Nyabwina okuba eky'okureeberaho omu mashomero ga gavumenti. And academic performance especially at A level. Kutunga omwana aine 19 za ki? Za PCM tikintu kyanguhi. Eki naareeba Consolidating Good Discipline and Academic Excellence Thank you for being disciplined and then also change your attitude to work. Ebintu bishatu ebirikwija kubaisaho abaana aba, ebirikwija kubaisaho eminyeeto omu. One, skills. Kandi niyo puroguraamu yangye mpango ei nyine omu bintu byangye ebi nyebembeize, okubangura eminyeeto. Mukuru w'eishomero arikugamba asiimire gavumenti ahabw'okubashashurira emishaara beitu agizire ngu nibetenga obuhwezi omuri bwombeka. Construction works on this building are not complete. We kindly appeal to you our distinguished guests and all other wishers, well wishers to contribute to us in the drive to complete the, the construction of this building. I encourage nimbagambira abazaire bareete abaana omu mashomero ga gavumenti baije bashome kandi aga amashomero ga gavumenti abazaire nibabaasa school fees. Egyo hooro ei barikuzamu obundi bakaza bakagamba ebigambo bigumire ahari Eri Yoda ahari omuganda gwangye. Ahabw'okuba mbahuriire mbagambira byona mburiyo mbiine aha vidiyo. Waaza omu kaju ka Biikira Mariya hariyo esente z'eryoda nyingi. Aba barundaine miriyoni 15 okubaasa kumariira kanyina ishatu eriyo neeyombekwa. Omuganda ab'ekitongore kya Water for People obwe bakwataniise n'abeebembezi b'orurembo rwa Fort Portal batandikireho ehururu ry'okurwanisa omwijurirano gw'obubi omuri za kamina. We are looking at accessibility to sanitation of toilets. We look at 0.4% of our population accesses toilet facilities. That access or does not access? It does not access. The lower one is the one, 99 is the one that accesses. Before you do some thorough planning, the bottom line is funds. My brother here has been talking about the LC ones. Yes, they are there, fully recognized. But are they slaves? Are they serfs? Are they horses? But even a horse, you give it something to drink, you give it something to eat. Ebi n'ebindi bibaire ahari Tooro Botanical Gardens kandi aba nibagira ngu enteekateeka ezi niziza kutunguura omutindo gw'eby'obuyonjo omu rurembo oru. Tukira wano Fort Portal City yatusaba netugamba nti tugiyambe okudevelopinga sanitation ordinance kubanga bagyetaaga bafuna kati status ya city, abantu bajja kweyongera, sanitation ejja kwetaagisa, naye nga baali tebalina kye bayita sanitation ordinance esobola obbalaga oba okubaguidinga mu service eno. Nkora eno nshaka mu Fort Portal City kandi ntwekambisa abantu kugijumbira habwaki ngu enkora eno ijja kuyamba abo boona abatakwetaaga rundi abatakwenda kwikara mbalimalima ebyolooni ebishyaka, ngu baija kuba mbabayamba rundi mbabakonyera kurora ngu ekyolooni kyawe bakyemputinga kandi ha sente ntaito. When you are telling someone, be moderate, eh? Charge something which cannot fail someone to say please empty, but to say ha nga tompaire million eyo tingikwatako toilet yawe ebyo mbirugiremu nyenda million. How much do you pay for this training? So be kind also. This kindness should be continuous to up the last consumer. Abakozi abarikuza kukyendeeza obubi omuri za kaabuyonjo bagyemerwa omushwija gw'enkaka okubatangira endwara ezakubaasa kuruga omu bubi. Gashakwa Sheikh Abdulatif na Anthony Atwine.